Akuti Malawi situation. Akuti chani kuti? Mutu wanga usiku uno ndi ku MCP kuli mbuzi zochuluka kwambiri. Mbuzi chimwendo, mbuzi chakwera, mbuzi jese kambwera, mbuzi zikhale ng'oma, mbuzi mkaka. Tingonena kuti zonse ali kumene kuja kuone mbuzi za anthu. Right? Akuti atandi press briefing yawo sinamalize even ndikuonera komwe. Because I don't bother the media ya anthu amene wawo. Ndimangoni ya MBC yomwe pena chifukwa kuti it's a national broadcasting. Right? Ndi timangoni yabe choncho. Matimes timaonera because ma private. Atayi Zodiac timaonera chifukwa kuti so ndi private. Right? Koma waza MCP awa. Ayi. Inuyo achimwendo mwanena kuti empty tins makes a lot of noise. You are the one. Amene ali ndi chimutu chachikulu komanso saganiza. Ziwawa zonse zimene zidakhala zikuchitika mu Lilongwe. Unabwerapo tsiku linake wewe chimwendo Richard Chimwendo Banda. Unapanga press briefing kuzuzula nchidomene uchi. Chakwera wakoyo anabwerapo kupanga address kuzuzula nchidomene uchi. Zinatengera ifeyo ndikuyankhula pano kuyankhulani zinachitika kumbowe unapangapo chani kumponera kudowa azima ya DPP anamenyedwa chifukwa chokuti ati amakambirana ngati aku region kukambirana kuti chipani cha DPP chingapita patsogolo bwanji zomvesa chisoni azima anavulidwa ndikumenyedwa kumponera kudowa atu kumene koko kwa Chakwera kumene munapanga seti kuti pasazapezeke munthu oyankhula za chipani china chilichonse. Azima amene atavulidwa anathamangira pa chipatala pa polisi hapa ujeni hapa Mponera ayi anapita ku chipatala cha pa clinic hapa Mponera ndikumene anakavekedwa zitenje. Azima akulu makolo ndithu amene anatibereka ifeyo kwachita imbala simotero muja kuavula ndikuyenda chino nkhani yake akuti amasapota chipani cha DPP. Azima aja anthu amene ajadazi pamatapita kudandaula ku polisi kumponera kuja kunapezeka kuti zigawenga za MCP zinapita amene jokaima pa kumaka uza polisi ajakuti kuti anthu amene akangosegula mlandu amene kutithana nane polisi tigumula pano mpaka na polisi anakanika kupanga issue za mlandu anthu amene ajanauza kuti bwina mubwere mawa pakati patakuona iweyo utatuma wa polisi kuti akamuphe Norman Chisale kumachita kumusata kumatenga ma video munthu ndikugwidwa mpaka na ndikuulula unabwerapo iweyo chimwendo ndikupanga live kapena press briefing kwa zisa Malawi kunena kuti zimene zozo tapanga kondemo ino yako achimwendo munamenya anthu a UTM ku Blantyre yapa kuchitika sonkhano ku Malawi Bureau of Malawi Bureau of Standard kachana kusegula nyumba chimene chicha Chakwera tapita pamene koko anthu kumamenyedwa a UTM pamaso pa Chakwera ino munapangapo kondemo zimene munabwera kuzuzula zimene zicha munapangapo Boni Kalindo akafuna kuchitisa ma demonstration mu Lilongwe. Munandulira malire kuti Boni Kalindo asaulo kupita kunkuitika zikwanje kuti ngati akufuna moyo angobwerera. Koma ngati sakufuna moyo azeuta akapita sijairo Boni Kalindo akakhabidwa. Unapakapo kondemo zimene. Zigawenga zimachita kuwauza polisi jizona kuti iniyo ndife tili limodzi tu mbali yathu muzititeteza ife. Taonapo ndithu zigawenga malo moteteza Malawi ajawo kuti asapangidwa ataki. Apolisi apolisi mwa muda teteza Malawi amatirano Malawi ajawo panga mademo mwantendere amatirati gas ndikumaka teteza zigawenga za MCP. Now you are here mentioning democracy. What do you know about democracy in Malawi Congress Party? Because in your constitution mulibe mo democracy. So the way the democracy, where are you taking the democracy? You think the donors will feel sorry for you? No. Our donors have noted that Malawi Congress Party is a cruel party. Malawi Congress Party, they don't think about human rights. They don't think about democracy. All the leaders, mbuzi. So don't come here with a fake press briefing trying to impress donors. That is not going to work. You know whether you like it or not, you are going. Pali baba mene mungapanga press and nobody is happy. Ndi nuyo
ndi ulamuliro wanu. Azungu wena ali senzungu wena ali panopa wakwiya kungoti sangakuuzeni zinazo kumbaliko. Makontrakt ndio moja kutesedwa aja chifukwa ndalama zimene zinaperekedwa kuti zipite ku climate change. You have eaten all the money. Now they are requesting kuti afuna aone kuti kodi breakdown zaenda bwanji ndawo munaga bwanji muli kukamwayasa. Ndalama zimene magawa zija tinakuona ne pana chimwendo. Kumagawa ndalama mwa anthu kuti ali ndi chovotera atadzavotera malamulo nkumazinamiza choncho. Iweyo excuse my language koma yo ndifuna ndikuuze iweyo chimwendo ukuzichinda ndi chala chako chapakati. Kumatako kwako iweyo chimwendo banda. Ukuzinamiza weka ukuzinyenga weka ndi chala chakocho chapakati. Ukuzinamiza kumaona ngati kuti amalawi mdziko munomo akupanga za iwe. Inu amalawi Congress Party ndifuna ndikuuze ni mwangofika po bowa. Mwafika po kwana paja pona kuti inu maona ngati kuti muna Malawi ali happy. Mavuto mena alili mdziko munomo mavuto ifeyo sikalekale. Right? Nzanga wena ake anapita ku Malawi. Anagula ma headset ena ake. Ma headset amene mashop mwina mu Johannesburg ali pa 9,000. Ma headset odula kwambiri. Mashop ena ujube kumwemo ali pa 25,000 rands. Ma headset odula kwambiri. Komana adawa anagula ma headset wa mwa second hand 2,000 rands. Koma ma headset amapezeka mashop awiri mu Joburg. Shop ina agulisa 9,000, shop ina agulisa 2,000, agulisa 9,000 rands, shop ina agulisa 25,000 rands. Adawa anatenga ma headset wa atagula pa second hand. Ndikupirisa ku Malawi kwatana kuti amuna apo ndafuira zinthu anthu angoti pempha kuti ndalama alibe. Kugulisa anthu akupempha ndalama zopepera. And namuza say don't sell anything. Don't purchase stuff ku South Africa thinking that we were going to make money in Malawi. South Africa always got original product. Ndiye mukagula kuno even kugula Timberland kuti mukagulisa Malawi, you can't make money. You must buy fake stuff. Chinese shoes, Chinese clothes, and you will sell Malawi. Sort of saying this, Komankani don't know why are the Malawians are preferring to buying fake stuff. It is that because our economy is fucked up. Economy yatu ya Afrika pona kuti pombesa chisoni. Ndipo ine ni matumizidwa message ndi anthu odina kuti akulu otusogura chiro mboma moma ina kuti amene zafika pano no this is worse. Iwe chimwendo weyo you can't feel it because iwe ndamene wagwirana pasana panjovupo. Iwe ukuja bwino muli ni nyumba mukha bwino ana wanu. You know what? Amalawi do they are raising the way you guys are doing your stuff. Malawians are raising employees. You are raising CEOs because you have stolen our taxpayers' money to send your kids to high schools. Ananu munatumiza pa St. Andrews. Sikuti ndikukukumbani. It's not even bad kuti phunzitsa mwananu school zabwino. Komano how do you feel ukutumiza mwanako pa St. Andrews, ukutumiza mwanako Bishop Mackenzie, ukutumiza mwanako Karibu Academy, ukutumiza ananu ku ku St. Patrick's. Pamene ife anatu ali ma community. Mmene ku community day secondary school kukulibe ku maphunziro. Palipo mndanga ndamiza kuti community day secondary school maphunziro. Komanso pa community day secondary school po munthu kuti apeze fees yake imene jeka akuti kaya pa ma 30,000 kama 30 chakuti. Kale imene anthu akalipira 900 kwacha. Inakwezedwa kapita maphunziro ake so mbola. No laboratory. Palibe chimene chikusinthako. Zimene tinakamba ife zona kuti even of course school izozo ngati mukunena kuti ndizapa mbumba kadzapa community zama less privileged ino mboma mmaene yabe kunena kuti okay anthu awa samangokhala mwaphunzira ma school ya community awa koma opanda chani kodi opanda malaboratory tibwerese malaboratory nakuzani kuti ma community onse muthalika anana kuti mukhale ma community ambiri ngati pali ma community ena ake Malawi sitifuna kutchula maina koma munamakuta ma hostel kuti asikana zikagonera komweko. That was the beginning ya anthu a DPP imene anayamba apo kunena kuti ma community munja mukhalenso maphunziro abwino. Musinde system yanu ya maphunziro kumene kuja kuti isamachite kufika pona kuti ngati mu community kuja maine yakuti ana amene jamuaganizire asamakhanga tiona anawo ali ni ndalama ya.
So you don't feel pain because ana wako ali high school. Mmanena zona kuti we are raising COs. We are raising employees and beggars. Cola boys. You don't feel it because tikukupa sana ndarama. Then ndama zimene tikukupa zazo ukumabwera pa media paja ndikumayankhula mwanu, ukumanya mwanu, kumagea mwanu. Umaona ngati kuti ife tikamva zimene zijazo, ife basi tizisangala, tizenda kuti Richard Chimwendo Banda wabwera pano ndi press briefing. Jesse Kambwira Banda wabwera pano ndi press briefing. Ndipo tifuna tikuuze wewo Jesse Kambwira. Onyansa nkhope ndi mtima omwe. Mai weyo unali ku Congress anakuthamangisa kupita ku UTM. We know kuti kuthamangisa kupita ku UTM kuja kumafuna kangobisa lako uzikatenga kuzisisi ukatera uike huko. Anthu ndisukuti makona chipate. Iweyo mai Jesse Kambwira ndiyo mai woyipa nkhope ndi mtima omwe ngati kotane hara. Ukanene kuti chipani cha DPP chitesedwe. You remember DPP, I did tell you last week kuti these guys have formulated to end DPP, to end all opposition parties. They want to remain with one party in Malawi. If it happens that next year they're going to cheat, I'm telling you, they want to end DPP, they want to end UTM, Afford, or UDF, whatsoever. They don't want to hear anything. Zokuza na opposition, they want to have Malawi Congress Party only. And it has started. DPP mkumachita kuona kuti wachita kunena ika Kambwira kuti chipani cha DPP chitese. Ndipo nkhani yonena kuti chipani cha DPP chitese zinamba liti. You remember kundana kumali kumene kuja kuma mtuma anani nazikuna kuti titese chipani cha DPP. Anapanga maupo amene kuti tapanga zona kuti chipani cha. You can't just wake up there basi kunena kuti basi wagona ndi akaza ko uko muno bwino kugona basi mama kungozuka amene pacha kuti basi ndikutesa chipani cha DPP. Who are you? Iwe ndi ndani Jesse Kambwira? Iwe ndi ndani Richard Chimwendo Banda kuti ukatese zipani Malawi? Ndi izizi ndakuza na DPP kuti anthu awa apanga formulate kuti atese zipani Malawi afuna kandi chipani chimodzi. I told you DPP, I told you UTM, I told you honorable Johana Afford kunena kuti magayizi awawa abangana kuti afuna kutesa zipani zonse. Now they have just shown you the other part of them kunena kuti atesa zipani. Then nakuza kuti mutenge mata amene iyi muapase anthu amene, because Malawi mujatu we got people amene amakhala ku back office amene amabwera ma suggestions kuti zikwatu jalizenda chonchi economy atizenda chonchi ndamatere. Report these people. Maplani yao ndona kuti sakufuna kuti muziko muno mukhale democracy. Now Chimwendo mukamamba kumapanga mention the democracy. What do you know about democracy? Because your party doesn't have democracy policies. Zoti niyo mazuwa za democracy ibenzo zisimu kuziziwa upanga mwaji mention democracy. So ndi chipani choyipa ndiye mukumabisala kumapanga kondema anthu nayifa kuti atusa just a speech. Ino ndizoyipa zinthu zingati zimene mwapanga Malawi munomo zimene anthu akhala kudandaulani. Even chimwalirire ni chilima palibepo siku lina limene even maminista ani iwe Chimwendo Banda, iwe Richard Chimwendo Banda wamkulu mutu chimimba chofufuma ngati ng'oma mpira wa basketball. Iwe Richard Chimwendo Banda zikhale ng'oma chakwera himself akunkuyu Jesse Kambwirayo ino amkaka ata mwalira chilima inyo ngati timu yanu ya Malawi Congress Party munanya mukapu mwapita kumene kuna fera chilima kuja kwaona pamalo pache kuyenderapo ngati zimana panga DPP azipani zina zimene chezi kungoti sonyeza zonena kuti ino ukapanga chinthu choyipa eti iwe choyipa umasusika amati pachizonga amati guilty conscious kena kake kama kupeza ndithu kuna kuti akoma zimene inapangiranji zezi ndiye kuti mukafika pamalo paja muzezo zone kuti pamene mukhoza katengapo minyama chifukwa chake mukuopa kupita kumene kujako mukayendere pamalo pamene pana fera munampera chilima pacha. Ndezi ndizikutulukatu chithunzi chimene chijacho chimene matenga chakumatumizirana chabwera bwanji atipeza bwanji ifeyo asitoche Malawi amene yachapeza bwanji mpaka na maimbira na pompacha I have your number. On that same day night munali busy kumana kuti ndege sikuoneka. Ndipo namiwo wachira kunena kuti chakwera amaina kutola pasi udindo kapena kuti nundwe noti nundwe kamuti a Valentino amaina kutola pasi udindo wao a Valentino ngati sirikali walepera.
Valentino akuyenera kumangidwa. Valentino akuyenera kutula pasi ngati samangidwa angutula pasi udindo. Komanso anthu amene nkhani imene ikuakhuza ambiri amayenera kuti amangidwe by now. Report latuluka zina mukungozibaisa mukubisa simukufotoza china chilichonse. Anthu ena amalawi Congress Party ndine anthu oyipa kwambiri mwana. Koma ndifuna ndikuwuzeni sikuti ndine anthu ochenjera ya. Paziko lapasi pano pala anthu ochenjera. Chilichonse chimene mwapanga mwakhala mukupanga mukutusa press briefing uku mala muti zokhuza nati kubweresa ziwawa mudziko. ADP abweresa ziwawa. ADP abweresa ziwawa zochuluka bwanji mudziko muno kuposera ndine kumakhala pa anthu pa Central Region. Ndipo watulusa mawu ako iwe Richard Chimondi panda kunena kuti I have made sure kunena kuti azisogolera athu ai Malawi Congress Party kamachitisa sonkhano akhala kutetezeka. Ino ADP musamale sikutetezeka ya. They are going to take pangazi azikatema anthu. Kulilongwe kudowa uko zinachitika susu zimenezi zoti munthu amango yankhula atikungoyankhula kuti za DPP mpaka munamumenya. Video tinapanga upload apapa palipo punasana anapanga kondemu zimenezo. Nawo ukanene zonna kuti anthu akupanga kondemu chifukwa kuti dipanda komazo. In fact inuyo Malawi Congress Party mukuyenera kuphedwa. Mwanimvesesa. Inonga simuphedwa kumene niyo mulungu ndameyanda kupheni. Chifukwa ino ndi anthu oyipa kwambiri ino nda Satana. And the things that you are doing in Malawi right now, it is more than devil himself. Even Satana kumana kuti yeah guys, zina zine mgundu na mizira. Ino ndi Satana kuposa Satana. Ino Malawi Congress Party. And woyipa mwesa naoneke pa chipani ngati ino. Ino sikuli sobangu sekerera ni ayi. Ndipo mundu amene atakavotera Malawi Congress Party azoso kuna kuti is a part of them. Yeso ndi Satana mjerekezi. Amene akuja nawo ndrama za Malawi Congress Party. Yeso azo kuti yeso ndi wa satanic. Chifukwa wa satanic ama mvana ndi wa satanic mzake. So if you are there joining there uzozona kuti kuja ndrama za magazi iweso uli menemo. Osamane zona kuti chipani cha chinapha chilima. Ngati ukuja nawo ndrama za Malawi Congress Party iweso chilima unapha naye. Tamvesedwa zona kuti pali zipani zina zinapasidwa ndrama. Kupasidwa ndrama munthawi ya maliro achilima. Ati kuwapasa ndrama kuti akapange nawo atendi maliro. Amangu itu. Anthu vekudi akuti nachita kuphwisiridwa chani. Kumati bera ndrama tukuona chonchi. And I can tell you that's not even that money. Ndrama zimene chosa zimene zambiri ndipo ade musipiso ndikaipasa so ndrama kuti kapange nawo atendi maliro. Agazi ino magazi ya MCP ino mukupanga zibwana kwambiri. Munimvesesa. Ilena kakuti tima kumana physical boy mangu kupasa na makofi. Chakwera kupana naye kumuswa mbama kuti wezi pena kupanga wecha kupanga zopoya. Leadership simakhacho njia. Magazi no mkwaliza Malawi pa ground. Ndipo Malawi mena kulila pa ground sizinaoneke. Maluza mena kuma nawo Malawi pa ground sizinaoneke. Ndichifaja kanthu akukupe wani anthu makanika kubwera kuzakhazikisa mashow kumene kuja kwa anthu otuzika zikukanika ifaja ni economic it's fucked up. You just messed up everything. Zinthu sizikuyenda ku Malawi amwene. Anthu kupanga prefer kumapita ku Tanzania kumakagula matundu manja ndikumaveka anthu Malawi munja. Nyamata bwino anali pa Chanko, nyamata bwino anali ku Pole kuja, nyamata bwino anali ku St Andrews, anali ku Bishop Mackenzie kumene kujako, anali ku St Patrick's, anali ku Kalibu Academy. Magazi ona kuti awa mwakudu kumakamveka matunduma Malawi munja. Anthu ochitika bwino kumachita kutumiza nawo kuti pitani kunja mukagule ka sabato kabwino ka original. Ayimbire na china situation akugula sabato ya original South Africa kutumizire. Zinthu Malawi mashopu onse kumangupezeka zinthu za fake zokazoka. I got the other friend amene amakhala overseas. Ari anasegula shop mu Lilongwe. Kumagulisa tisabato todula. Ati kumanda kuti sabato mo 600,000 700,000. Inakhala shop imene yo mo 6 months osapezeka po munthu ogula. Anthu amangobwera kumangosingira timayoti. Kumangobwera mangosira mangotuluka. Umuntu should we blame? To blame anthu ogula wa kapena to blame boma. Muntu 700,000 akaitenga kuti agule sabato. Angoti kulibwino ndikagula tempala ndi kuma ya fake yo. Kumalawi amwene kumajira kukanika kukanika kandi shop ina yake kuti iyi basi mashopu ngokhala ku basi ngogulisa kuje basi. Kutoko Nike singabwe kuzasegula shop mu Malawi. Nike cannot open, they cannot operate, they cannot open their even outlet shops. Nike, Adidas, they can't do that because our economy is fucked up. This is sad, guys.
ngati dziko la Malawi pa Zimbabwe pomwe machita kuti posa pa Zimbabwe pomwe olo shopu ambuti mashopu achina Jeda achina Mr Price kukanika kusegula Malawi kuja kuti muna kumagulisa kuti kugulisa pano kuti kugulisa Shoprite is cheap stuff. Shoprite magulisa zinthu zochipa. Olo kuti mbwere pa teba mkaone mashoprite anda Shoprite zinthu zimakazi cheaper. Ndifanya kuti Shoprite mukona imaka kamena ku Malawi kuchako because their prices ndifanya kama kuti lower price you can trust. But the expensive shops kuti mbwere ku South Africa kuti mpire ma shop ona kuti ma shop odura ini sangabwere kusegula ku Malawi ama segula pa Zimbabwe pompa kusegula Mozambique muja kumaita kuzungulula ni mashopu masegula sports in total sports MBUZI studio 88 Fabiani tukamba to mashopu ma D&G ma shop odi ogulisa ma iPhone ma agent iPhone yocho una dresses jangu kusegula branch yake in South Africa. You can't even have those shops in Malawi. You don't even sit down and discuss about this. Good guys. TNT Sinda is going to at least my company goes you got this is sad. Ndifaja kuti kuti economy yathu singapita pasogolo. Inuyo mamuti mukhale paseti. Munakhala sogolere nagoti mitani magwira chilo muno ino simbuzi. Munakhala pasi muzikambirana ngati kuti guys, muziko muno mwa Christian tipange china chake. We don't have even any plan kuti all plan yopanga njinga imene tilibe. Njinga zakapalasa. Ngati tikagula toothpick kunja ku China. Ndeti kapange tikakhandi plan yopanga njinga zakapalasa malamu. Guys, dziko lathu ndochitisa manyazi osati maswera. Andiri kuchitisa manyazi chifukwa cha sogolere. Kusinda kuchotsa sogolere awo amene amaoneka kuti anayamba bwino. Ndikutenga sogolere kuyikapo ande asogolere tsungokhala cha MBUZI zeni ndipo sizi kuziwa china chilichonse. Ande akantele kuti anthu amene amati akapita ku America zimakazi omvesa chino ena ndamanya mukaona akaja chicken kumaona ngati kuti ali kudambwe. Zomvesa chisoni. Guys iniyo ngati mundu aliona kuti boma lake ndi lomwe lacha kwera ilili I think ili bwino osazabwera soko Malawi yani ndi bwino osazabwera soko Malawi things are worse ndikuzani anzani economy mukwana kuti ya economy inavuta mwakuti anzani wapanga try zinthu zikuyenda bwino munivesesa ma international investors akubwera kumasegula ma plant yao nakuzani ku South Africa asegula Amazon and they are bringing a lot of stuff kuteba mufunsa amena makhala kongo kuti osati bona mango khala basi pakulisa Amazon meze amena makhala kuteba ndipo amaenda kupita ku Joburg kupita ku Durban kupita ku Pretoria kuzungula and see how people are developing in South Africa. You will feel yourself sorry kumaona kuti guys if kutenga blanda lilongwe nzuzu zomba kuipatikiza kutenga all those infrastructures putting together they can't even beat Cape Town. They can't even beat. The other side I have shown you of the Cape Town, that's not even all the Cape Town. Ino kuti muzungulira amene anapita ku Kamsbe akaona Kamsbe. It's only billionaires. Nyumba yochipa ku Kamsbe ndi 75 million US dollar. That's a cheaper in Kamsbe. People are buying 250 million US dollars, 550 million US dollars. Gordon's Bay. Zikuchitika. It's not even in South Africa, it's not even in America. South Africa is here in Africa. And kukhala pasi thinking all they think South Africans all they think is about building their economy. Tingapange bwanji tibwerese isi. And each and every day South African government brings new ideas. We talk about economic. My business online kumachita zinthu zikuteka. Nakuza nanzana anasegula Uber, anasegula Amadi Bot, anasegula InDrive, anasegula Uber Eats. Ndio kulizima kuria amene kuteba kumachitika zinthu ziyazona kuti wewe you can't even understand. Kusegula zinthu zogulisa online zijai ndikuma pasa anthu ajaboma kwawo kuti mukhale ndi payment yopangira rani zimenezo. On top of that, we know business imene machitika online.
the government amapanga trace kuti how much money you make ndi amaziona kuti uyazilipira sonkho mwakuti. Uber board imene machitika mu South Africa or something like zimene zinthu kwambasi anthu amalipira sonkho every trip, amalipira sonkho koma sonkho. This is how your friends are generating money. Inongo khala city pwi, all you think is about mkanyenge mkazi wa mwini wake chifukwa kuti ndioneka bwino kuti mawati bandrama bwanji amene akutisongoneza nani amene afuna aphedwe. You don't have time to sit down and discuss about the economy. You think about bringing others down. Think about stealing taxpayers' money. That's all. That's why you can't develop. You mbuzi zantu. Nde iwe inwa DPP ndakuuzani pano. Mwamvakali zimene wati nakambwira zija zona kuti afuna kutresa zipani za opposition. You have to report them before it is too late. Mwauze owauza kunena kuti kodi democracy imene munathandiza kuti bwere Malawi icha awawa apangana zona kuti afuna kutresa democracy. Are you going to give them another chance to rule us because they want to end all democracy parties? They want to have one party system. There will, and that time there will be no freedom of speech. Panga express my views yako ngani wetu kupangira tukungopangira makani tu zinazi. Koma anthu asikuti akufuna zimene zakusanga anazo ya. Ndelifa rimuze kuti muntu wankulu chimimba komanso wankulu mutu koma osaganiza. Fa muntu kuchikakha chonene paiti chimafunaka chizikhala choganiza. Univesese. Kuri ata ndonene pa koma onene pa chimana. Muntu ungokhala chonene pa koma chi empty headed. Ndipo dzuwa limene lili kunja kuku Amalawi ndifana ndikuzeni ino Amalawi ndino organiza kwambiri kuposa Chakwera. Ino Amalawi ino ndino organiza kwambiri kuposa Chimwendo himself kupota Moses Kunkuyu. You know why I'm saying good you Malawians are heroes? Because you are surviving during this hardship. But this mbuzi Chimwendo, this mbuzi mkaka Kunkuyu, Chakwera himself, mbuzi zizi, they can't even survive. They can't go through. They can't face all these challenges Malawians were facing. They can't. I'm telling you. Inu Malawi inu I can tell you kuti inu mkoza kupanga lead dziko lijalo kuliendesa dziko lija bwino popanda china mkaka wawo. Chifukwa izi ni mbuzi zanu. Guys, mundu amene pakadali panopa ndifuna ndikuze ngati kuli Malawi amene pakadali panopa akumanga nyumba. I'm not talking about anthu amene tukha moyenda fe tukha diaspora mamanga nyumba kumene kuchi. Of course now we are also working hard of course moyenda. Koma we are talking about the real Malawians who are on the ground. Kumathamanga ma business ndikumamanga nyumba. Abwana amene wamanga nyumba mulamuliro wa Chakwera uwu. Amene ndiye kamuna. And that one has to be called hero. Munthawi yoti DPP azabwera mboma anthu onsewo amene asurvive wantu kumapanga ma project akuyenera kuti azapasidwe maloni woopsa kwambiri. Mwanivesese. Mavenda amene akuvutika pakadali pano pa mavenda amene wawa akuyenera kuti atiache kuti mahero. Kumalipira ma school fees, kumalipira nsonko. Anthu amene afuna kuti Amalawi amene avutika pano pakuyenera kuti Malawi ina alense adzapangidwa compensate. Ninkhaza za MCP zapanga izizi. Because atita isanthawe. Malo we are like on the road that lead us backwards. Sitting ndinse wona kuti kupanga lead kusogolo kuma kuti panga backwards. Tili pa idle. Olukugwawa sitting akwawe. Kungo khala pa station amwe nizi nisizi kuyenda ku Malawi sizi kuyenda. Amene kusurvive panopa ndi mwamuna. Munivesese. Ndembuzi zizi zikabwera panopa kumati walira ife. Ndifuna ndipange ku load live yanga. Iwe MCP I don't worry about you. Or we don't worry about you. Right? Panopa sitili panoso kupanga kuti zida tana zaino to MCP. Mbwera pano matukwana. Ate mwakuti chanchani. Ile tusinimapita kuti mapei ma MCP media team. Because I know your media is already fucked up, is weak. Nobody akuza kubwera kumakumverani ma media anu ainu ya MCP. Ndaimene anthu alibe. Panopa the most powerful media ndi opposition. If you don't know. Ino chimene muziwopa panopa muzifa ifeyo ndi amene tukwauza Malawi choona inu mukubisa. Ifa yachilima ife tukwauza Malawi choona kuti nakuti mukasankha opposition ndi pamene muzamve choona cheni kuti chilima chanapedwa bwanji. Inu mukwauza zimene. Ndifuna ndikuzeni kuti wewe MCP usabwere pa page pangu pano kuzagwa zifufu yayi.
ine sindimapanga za MCP my friend. I don't do MCP stuff and all that. Iniyo muchoke muzikapanga zanu zokumeneko. Ndipo iwe kumabwera kumapanga like page yanga situation malawi panopa ngati ndinakuitana. You have to respect yourself, please, and follow and block me. Don't worry about me, and I will never worry about you. Deal sorted. Basi. So muzibwera pano, muzigwa zifufu. Mwakuti, ndende kungokubloka to. Chifukwa ndakupempha muno muli kuti iweyo undibloke ineyo. Iweyo undibloke ineyo. Usati ndikubloke. You have to block me before I block you. Because ndikakubloka iweyo sana ndibloke. Uzamva kupweteka kwambiri, uzakumudwa. So iweyo ukandibloka ineyo, ine sindikumudwa yaye. Because ine sindikudandira za MCP. Ine olwa MCP atanduze kuti amwene panopa msimu ya yes tupasa ndakuja sindingadandauli fa even chakuja cha MCP chimene sungachije panopa ndi cha poison. Anthu awo ni anthu oyipa. So DVP message yanga ndi imeneyo, UTM message yanga ndi imeneyo. You guys in opposition, sit down, think about Malawians. Ndokamba izi mobwereza. Izi zomakula mitima zomanena kuti ayi DVP yomakuti anyamata UTM kujia kunga kome bwanji. Chipani cha DVP si chipani chochitukwana ya. Chifanta zinaza kwa media hapo umafika po komedi watu kumaona ngati kuti wawina kale zisankho. You are all good opposition kompeza kuti mukutukwana nanoka. See, it doesn't make sense. Mutenge chisanzi chanza no afford it samatukwana sanatukwanepo media ya afford sinabule kuzalemba. Of course they don't have strong media. Kuma afford sinabule kuzalemba kumanyoza DPP. No, even the PP itself, even the UDF sinabule kumabwera kumanyoza ujeni. Ndi nomwa UTM amene mukuganiza abe, you don't even understand kuti chilima anapita anakupherani chilima. So chimene mukufunika kuti mupange ino UTM ngati anyamata azanga mendili ino. Calm down. Ngani ili pandona kuti tifuna kuti tijose boma ili. Common enemy watu ni Malawi Congress Party. Chimene chikufunika ndiona kuti you guys have to come together, make one thing. Amalawi akuvutika. Ngani ndiona kuti amalawi asangale muziko muno sati ine ndakubanja kwanga azisangala. Ndakuza kuti inu mukupanga raise anthu antchito. Komano chakwera chimwendo mkaka unkuyu akupanga raise mabwana ma-CO kusogoloko. I can tell you kuti dili na lese menenga tuliko pita kuti anthu akapange study ku China akutengedwa Malawi Congress Party ana andu nazo mwezi tiyeni mukapange study ku China mukapange ntchito ku Israel akumawula nawo pita ku Israel kusilikali kumene akumawula nawo kupita kumene kucha. Kodi ine mufuna kuti basi mwana yako azangothera basi azakhala kuti kuphunza ntchito akuphunza school basi azangokhala wantchito. Think about that. If first tufuna tipange raise ma COs, if first tufuna tipange raise ana kuti kusukwa kazakhala president. Ndifanya kama zaone sisi yo right ama onesesa kuti kumaphunziro kujako kukhale fucked up ino anano azivutika kupeza ma credit ajai koma nawo ajaziphunzira school zabwino kuti akaphunzira iwo ajadaza kale president aziza kuzunza ndi benini. Ndiye ifeyo timadzuka ndikungalula yemwe wa PhD kumuza kuti that PhD doesn't value to us. Because iweyo unatumidwa ndi makolo wako kuti ukapenge study uko uzazunza mahali. Chisanzo chabwino ndi Annabel Mtalimanja. Is a CEO. Sitting akane zimenezi. Annabel Mtalimanja ni CEO. John Temba mapanga raise mwana wake finali busy kupanga raise my employees. Mwana zimaza chitika. Panopa Annabel Mtalimanja ndi bwana. Annabel Mtalimanja ndi bambo wake akhala kupanthu muziko muno. Mbiri zoyipa. Panopa tikumulipira ifeyo. Mwana wadi bambo wake amapanthu mbiri imene anapakina gadama. If you don't tax his money, ndikumulipira na Mtalimanja. Ndubakhala basi imene muja panga nozota zabere sango. Ndizija zimene achimonda makamba ayi tipi ndipefana zabere sango. No, you can't cheat us. We know what is going on and we know what is not going on. You guys already planned kuti muzabere sango. And these things not going to work. You are not going to cheat the system next year. Right? If it agui kan poera bambala mbanda ndipo gesiri kwala ilo kumakuona kuti awafuna zabere sango. You are not going to cheat the system next year. Malawians have decided they are going to remove you, whether you like it or not. Olomuta akakamira, olomuta awapyeza anthu. Kumabwesa mavocha, mkutenga mpata muli busy, muzika anamiza sokuna kuti
amene atazavotere Chakwera azalandira 50 kg yaufa. Kodi 50 kg yaufa azaja kangati? Mukampasa munthu 5000 ndi 50 kg yaufa koma azazuzika zaka 5. Palizero pamene ndiye Malawi ochenjera osazavotera president Chakwera. Iwewe ukamona Chakwera ujozingoona kuti wauna chinthu choyipa kuopsa. Mukamona ine muzini mukamona Chakwera mukaona Congress Party mutu mwana muzingoziwa kuti uyu anapha chani? Anapha Chilima. Chakwera yemweyo ndi amene abwesa mavuto muno zinthu kukwera mdziko muno ndi Chakwera yemweyo. Chakwera yemweyo ndi amene akugwesa kwa chathu ija ndi Chakwera yemweyo. Chakwera yemweyo ndi amene akupangisa kuti